Giyói de háliya 12 tarík 1 mac 2026or mazé añárar Ruáingar jenosaid arek moto mati uiththé ICJr kuthor mazé. Añárálla hoctho ennán aij foijjonto ziyañta táa giyé gói. 10 bosór ói giyé gói rifuzi kemfor mazé, 10 bosóror terfalor bañcár mazé, 10 bosóror fút meçir meçir haindár mazé, 10 bosór óiye gura fuain dhoóñr ódde, tarár zobin nodekíyoré, tarár Arkan decóre nodekíyoré. Añárattún monot asé ze raitor mazé añára duñijjílam. Añárattún monot asé añárar fisé fisé oinor uzal ókkol duñijjé dé, gulir dana ókkol boiyaror mazé uijjé dé, maa ókkolé hainníl dé, gura fuain ókkolé hainníl dé adde, nizamor sáte Arkan Armiye adde Bormar militariye Ruáinga ókkolóre mari félail dé, añárar fara ókkolóre fura dil dé, añárar manúic ókkolóre mari félail dé, añárar izzotoré dóngco gorí félaiyé dé. Inín beggínor monot asé. Añára dhorai dhorai sínar mazé duk hoctho ókkol loiyoré doijja farai Bangladecór mazé aiccí dé. Añára honó októr mazé rasta hénnanot nozaiyúm. Uitará zetará néki aij foijjonto kemfor mazé asé, manúic híndin aramot nái. Aij foijjonto añára boói táikki dé kemfor mazé, añárar zindigi aijjó bondó noóiyo. Honó dec nái, honó raits nái, honó añárattún muúmor zindigi nái. Gura fuain ókkolé fusár lodde, "Ó abbá, ó ammá, añárar Arkan dec horé, añárar Arkan dec horé, añárar Arkan dec horé?" Maa ókkolé juab di nofarér, bana sokór mazé faní bacedde. Giyói de háliya bodda bodda hotá ókkol ICJ mazé hoiyé dé, kintuk añárar gaa ókkol aij foijjonto keñsa táa giyé gói. Bisar diri ói giyé gói, hoctho barbar barbar dilor mazé ói giyé gói Ruáingar. Añára bodola magidde noó, añára hók magidde, añára Ruáinga óibolla mane de hénnan saáidde, añára arek mottó añárar góror mazé izzot loiyoré adde aramot loiyoré zaibóilla hoóidde. Añára aijjó ziyañta, añára aijjó boói táikki dé, añára aijjó Ruáinga. 10 bosór kemfor mazé táki, añárar acá ókkol aij foijjonto nomoré. Duniyaittún hámaká fúna foribó. Añárar kahániye saái táikke dé, añárar sokór faní ókkol arek mottó duniyaittún ignor nogorá foribó.